yaˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ. Awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ daꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ tawn ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtaˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ geh tuˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ g'aw yuˬ chehˇ yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ chehˇ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ, awˬ lawn peuˬ teˇ tawn nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve k'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ taw teˇ hpaˍ hk'e shawˍ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le le leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, yawˇ hui g'a caˇ ve yawˇ nyi ma cawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhˍ chiˇ mvuh chehˇ laˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, leuˆ k'ai chehˇ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, leuˆ k'ai chehˇ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, cawˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh laˇ caˇ lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ g'a htaˇ ve chaw chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ a yaꞈ kanˇ paˆ cawˬ maˇ heˆ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh, nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, cawˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh laˇ caˇ lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ g'a htaˇ ve chaw chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve, cawˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh laˇ caˇ lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ g'a htaˇ ve chaw chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ g'a taˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, chiˇ mvuh ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ. ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hk'aˬ ma hk'e leh g'a caˇ htawˇ, awˬ tehˬ dawˇ sha ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ g'a dawˇ sheˍ ve Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve kanˇ paˆ kuiˬ haˉ hpawˇ yawˇ ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ, nawˬ geh tiˉ cawˬ ve Htaiˍ hkawꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hk'aˬ ma hk'e leh g'a caˇ htawˇ, awˬ tehˬ dawˇ sha ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ g'a dawˇ sheˍ ve Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve kanˇ paˆ kuiˬ haˉ hpawˇ yawˇ ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ, nawˬ geh tiˉ cawˬ ve Htaiˍ hkawꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Awˬ caˇ leh ngaˬ hui shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ a yaˇ a yaˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ tawn htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hpeꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ k'oꞈ peu htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ-a veuˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma pehˬ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan liꞈ biˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ cawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ cawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve KLBA bawˬ daꞈ liꞈ henˇ yaˇ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve KLBBS awˉ lawˉ peu teˇ hkawꞈ chaw teˇ hpaˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ 33, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve htaiˍ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lehˬ, awˬ teˇ te leh nyiˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lehˬ, awˬ tawˇ ehˉ 3 leh 6, behˬ heh ma meuˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Nawˬ meuˆ teꞈ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Cehˬ dawˆ k'aꞈ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Teꞈ hteˇ lehˉ lo meuˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. A shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13, kaˉ naˉ ehˉ 4, haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ ga zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caꞈ meuˍ puiˉ leh nyi ma uiˍ ve maˇ cawˬ. 117 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ teˇ suhˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ suhˉ jeˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. 105 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ teˇ suhˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 12, kaˉ naˉ 11 te leh 12, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˆ. 16 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 1, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ g'a ponˬ tuˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5, kaˉ naˉ ehˉ 7, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ ve to kiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. 23 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 1, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'e awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ shu htaꞈ maˍ piˇ ve chaw hui lehˬ, meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ co co taiˍ taiˍ awˬ g'euˆ ba chehˇ tuˬ yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 12, kaˉ naˉ ehˉ 3. Dawˇ naˇ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3, kaˉ naˉ ehˉ 5, nawˬ ve nyi ma awˬ taꞈ awˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˆ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw biˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ naˇ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 11, kaˉ naˉ ehˉ 10, G'uiˬsha lehˬ yeˬ jaˇ ve taˆ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo k'ai g'aˇ ca jehˇ hpehꞈ ve yoˬ. 46 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ kaˉ naˉ ehˉ 1, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu heh taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ lawn lonˉ 12, awˬ lawn 20 tehꞈ 21, hk'e te leh nawˬ ve canˇ paˍ awˬ moˍ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o taw piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Dawˇ naˇ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 11, kaˉ naˉ ehˉ 1 te leh 3, G'uiˬsha lehˬ maˇ cawˇ ve chi tuˬ htaꞈ yehˇ ve chaw htaꞈ caˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ cawˇ ve chi tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw hui lehˬ, maˇ maw maw awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ maˇ hpehꞈ ve chaw lehˬ, yawˇ te ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 41, kaˉ naˉ ehˉ 10, Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 13, ka naˉ ehˉ 13, chi beuꞈ lehˬ yonˍ ve dawˇ law ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 1, dawˇ nuˇ lehˬ yaw ve teˇ ceuˬ lehˬ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na e la piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, heh chaweh yaw piˇ ve tawˇ lehˬ nyi ma htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ zuhˆ piˇ law ve yoˬ. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 24. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Yawˇ lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ te ve chaw, maˍ piˇ puiˉ ve chaw leh yehˬ hkanˍ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve shiˍ ve law. K'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ to g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 123, 123, awˬ lawn lonˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le? Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ te ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ ve KLBBS awˬ moˍ. ကြိုးစားကြမယ်။ မိတ်ချလို့နှလုံးသားဖြစ် သခင်ထံသို့ဝေခြင်း သခင်တော်မြတ် ထမ်းရွက် ထမ်းရွက်မယ်။ ကျေးဇူးတရားများတို့ကို ပိုလျှံနေမည်။ ကိုယ်တော်အတွက် ဆက်ကပ်ကြမယ်။ လျှောက်လိုက်ရမယ့် လမ်းခရီး ကြမ်းတမ်းသော်လည်း သခင်အတွက် ဘယ်တော့မှ နောက်မဆုတ်ဘူး။ တို့လူငယ်များရဲ့ စွမ်းဆောင်ရည်တွေ သခင်ရဲ့မှုတော်အတွက် ဆက်ကပ်ပါစို့။ ခက်ခဲတွေ လက်တွေမဖြုန်း စည်းလုံးခြင်းနဲ့ ဘုရားလိုတော်တိုင်းသာ အသက်ရှင်ရင် မှောင်မိုက်တဲ့လောကလေး၌ လမ်းစပျောက်နေသူ ပျောက်ဆုံးတဲ့ဝိညာဉ်တွေ သခင်ထံပြန်ရောက်ဖို့ သာသနာအတွက် ကြိုးပမ်းမယ်။ အလကားဖြစ်တဲ့ ဒီလောကကြီးမှာ ကိုယ့်အဖို့အတွက်သာ အသက်ရှင်နေလား။ သေချာစဉ်းစားကြည့် လူရဲ့ဘဝဟာ ပန်းပွင့်လေးလိုတော့ just နေခွေ အချိန်ရှိတော့လေ သတင်းကောင်းများ ဝေငှကြမယ်။ တို့မရှိတဲ့ ဉာဏ်ပညာခွန်အားများ သခင်ကိုယ်တော်အတွက် ပေးဆပ်ကြမယ်။ တရက်အသက်တာဖြစ် တစ်ပါးသူအတွက်ပေါ့ ကြယ်တစ်စင်းလို ထွန်းလင်းစေကွယ်။ တို့လူငယ်များရဲ့ စွမ်းဆောင်ရည်တွေ သခင်ရဲ့မှုတော်အတွက် ဆက်ကပ်ပါစို့။ ခက်ခဲတွေ လက်တွေမဖြုန်း စည်းလုံးခြင်းနဲ့ ဘုရားလိုတော်တိုင်းသာ အသက်ရှင်ရင် မှောင်မိုက်တဲ့လောကလေး၌ လမ်းစပျောက်နေသူ ပျောက်ဆုံးတဲ့ဝိညာဉ်တွေ သခင်ထံပြန်ရောက်ဖို့ သာသနာအတွက် ကြိုးပမ်းမယ်။ နေရာတိုင်း ဝင်ပေးနေသော စပါးခင်းများစွာ ရေတွက်ဖို့အတွက် ကိုယ်တော်ရှင်လိုရှိတယ်။ ကျေးဇူးတော်နဲ့ မဝင်သေး သခင်ရဲ့ သားကောင်းများ သခင်မှုတော်အတွက် တို့တစ်တွေ တူလက်တွေ တို့လူငယ်များရဲ့ စွမ်းဆောင်ရည်တွေ သခင်ရဲ့မှုတော်အတွက် ဆက်ကပ်ပါစို့။ ခက်ခဲတွေ လက်တွေမဖြုန်း စည်းလုံးခြင်းနဲ့ ဘုရားလိုတော်တိုင်းသာ အသက်ရှင်ရင် မှောင်မိုက်တဲ့လောကလေး၌ လမ်းစပျောက်နေသူ ပျောက်ဆုံးတဲ့ဝိညာဉ်တွေ သခင်ထံပြန်ရောက်ဖို့ သာသနာအတွက် ကြိုးပမ်းမယ်။ သာသနာအတွက် ဆက်ကပ်မယ်။ Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ ka laˇ tuˬ ve Caˍ hpaˆ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ law. Teˇ nyi teˇ yanˇ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ bon bon daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yaˇ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma paˇ leh hk'aˬ ma luˬ k'ai sho k'ai htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui awˬ bon maˇ jaˇ law. G'awˇ nyi maˇ peuˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. G'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh veuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'a va leh k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ law. Teˇ nyi teˇ yanˇ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon bon daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yaˇ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma paˇ leh hk'aˬ ma luˬ k'ai sho k'ai htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui awˬ bon maˇ jaˇ law. G'awˇ nyi maˇ peuˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. G'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh veuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'a va leh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. G'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh veuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'a va leh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'a peuˬ leh k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ mvuhˇ ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ yaˇ nehˬ suh iˉ coˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve kawˇ jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a hk'e le jiˆ laˬ ve maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ i jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, taˇ tuˬ geh teˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nyi a k'aˍ laˇ tuˬ ve Caˬ chawˇ leh Tiꞈ haˆ saˉ aˬ. chehˇ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ loˍ jaˇ peuˬ. Haiˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ba taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'ai yoˬ. Cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh ngaˬ hui hpawˇ daꞈ yaˇ kaꞈ, jiˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ba taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo hpaˇ daꞈ taˉ leh, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˇ k'o, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ po, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ loˍ jaˇ peuˬ. Haiˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ba taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ hui k'ai yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ geh lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh, ngaˬ hui hpawˇ daꞈ yaˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ba taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ iˉ ve chaw htaꞈ ga piˇ. Nawˬ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ. Miˬguiˬ chi htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ leh, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˇ k'o, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ iˉ ve chaw htaꞈ ga piˇ. Nawˬ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ. Miˬguiˬ chi htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ leh, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˇ k'o, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˍ oˇ tcuhˍ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. A poˍ hk'ai ve na dawˇ bon laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ heh puiˉ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve a ngawˬ ma teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. A ngawˬ ma oˇ ve awˬ hk'e yawˇ hk'e daꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, yawˇ ve awˬ mvuh ve awˬ shuiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma uiˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Te leh yawˇ heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve to nuˇ to shaˉ ehˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ mawˬ k'o tiˉ hk'aiˉ pehꞈ piˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ hk'e aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh htaꞈ mawˬ leh yawˇ aˉ naˆ k'aꞈ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, Nawˬ ngaˬ nyi a nyi ngaˬ k'o ngaˬ ve awˬ mvuh ve awˬ shuiˉ a daꞈ leh, nawˬ k'o naˆ hkui naˆ tawˆ-e te leh daꞈ maˇ daꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Te leh aˉ naˆ k'aꞈ chi k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, Eˬ, nawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ mvuh ve awˬ shuiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ naˆ tawˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ ponˬ g'a ve vaˬ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Te leh aˉ naˆ k'aꞈ oˇ ve chi k'awꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, Nawˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh kaꞈ, a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ cawˬ ve yoˬ. A shu te puiˉ, a shu teˇ g'aˇ le le kaꞈ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ k'o, shu htaꞈ maˇ hk'aiˉ pehˇ cawˬ k'oˆ leh hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, a ngawˬ ma lehˬ oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yawˇ ve nyi ma htaꞈ nuˇ nuˇ neˬ neˬ tehꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Nyiˇ g'aˇ kaˇ ve Neˍhaˍmiˆ leh Miˬnaˍwenˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ cawˇ cuˇ caˇ le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha kanˉ bon chi a ce. Haꞈ ve awˬ chawˇ nawˬ taˇ bawˬ chehˇ, ngaˬ a loˍ teˇ te k'ai chehˇ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la daꞈ la mvuh la maˇ g'a taˍ. Daꞈ ve kaꞈ htaꞈ te k'ai chehˇ ve chaw, maˇ daꞈ ve htaꞈ yaw k'ai chehˇ ve chaw, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le Hkriꞈ hk'aw uiˍ la daꞈ la piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e ve yaˇ nehˬ hui g'a hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pa awˬ e, chaw mawˇ chaw kehˉ hui hk'a peu-eˬ g'a va g'a chehˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ca G'uiˬsha le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ daꞈ chi htaꞈ G'uiˬsha g'a bon chi a piˇ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, paw daꞈ taˍ leh uiˍ tuˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la piˇ-a veuˬ. Daꞈ ve kaꞈ htaꞈ, maˇ daꞈ ve htaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le Hkriꞈ hk'aw uiˍ la daꞈ la piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e ve yaˇ nehˬ hui g'a hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pa awˬ e, chaw mawˇ chaw kehˉ hui hk'a peu-eˬ g'a va g'a chehˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ ve kaꞈ htaꞈ, maˇ daꞈ ve htaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le Hkriꞈ hk'aw uiˍ la daꞈ la piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e ve yaˇ nehˬ hui g'a hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pa awˬ e, chaw mawˇ chaw kehˉ hui hk'a peu-eˬ g'a va g'a chehˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve Saˍ ma Saˍ riˍ. Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ suhˍ iˉ cawˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 39 awˬ tawˆ ehˉ 2 leh 3. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 39 awˬ tawˆ ehˉ 2 leh 3. G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ leh, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi taw teˇ taw. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 6, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 6 leh 7. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'oˆ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu chi taw chi ve htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le te leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn leuˆ htaꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve ngaˬ bawˬ daˬ lo chehˇ leh liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve le. 2013 hk'awꞈ hk'e htaˇ heˉ le ngaˬ mui ce hk'aw hk'oˆ lo naˍ caˇ lo chehˇ taˉ leh, naˍ caˇ lo chehˇ ve le. Venˇ boˬ lo suhˍ taˇ hk'a gaˬ heˉ leh, mui hk'aw lo hiˉ taˇ ca henˇ la naˉ le, hiˉ taˇ ca henˇ la ve KIB awˬ bawˬ daˬ lo chehˇ ve yoˬ. Awˬ htaˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ co e htaˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le le g'a te le k'oˆ k'o, htaˇ neˆ le, htaˇ neˆ lo ceh liꞈ g'a henˇ ve le. Aˉ htaˆ kaˇ toˇ cawˇ yeˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui venˇ boˬ ve cawˇ yeˬ leh htaˇ neˆ chi awˬ hk'aw leh tawehˇ daꞈ ve pa taw leh htaˇ toˇ cawˇ yeˬ chi pa maˇ g'a le. Ngaˬ to chi awˬ hk'aw leh teˇ shiˉ htaˇ toˇ cawˇ yeˬ awˬ lo liꞈ g'a ca mui heˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ca pyaˇ leh maˇ chi maˇ g'a, maˇ g'a ve pa taw leh bawˬ daˬ lo le. Ngaˬ leh ngaˬ awˬ chawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ henˇ ve le. Mui ce tuˬ awˬ bawˬ daˬ teˇ hkui ngaˬ chehˇ kuiˬ le KIB bawˬ daˬ chehˇ leh, oˇ co paˇ htaˇ neˆ hk'a gaˬ liꞈ hiˉ taˇ k'aw taˇ hk'a gaˬ yaꞈ k'aw juˇ henˇ ve naˉ. Chi teˇ hkui ve yaˇ ca shawˍ k'o lehˬ, nawˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ cuˇ gaˇ taˍ le. Yaˇ miˇ ma k'o ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ mvuhˇ shawˉ k'o, awˬ teˇ naꞈ caˇ ve le. Bawˬ daˬ oˇ teˇ naꞈ awˬ caˍ laˇ ve le. Awˬ caˍ laˇ k'o lehˬ, miˇ chaw bvuhˆ leh, awˬ maˇ chi maˇ doꞈ leh k'o lehˬ, cawˇ yeˬ k'a naˉ. Oˇ hk'e le g'a henˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ maˇ hpaw jaw naˉ ne le. Hiˉ taˇ hk'a gaˬ, hiˉ taˇ teˇ hk'awꞈ lo ma lonˉ chi liꞈ maˇ hpaw jaw a taˇ, hpaw miˬ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ ne le. K'ai miˬ kaꞈ maˇ shiˍ, hpaw kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh liꞈ hk'a dehꞈ henˇ taˉ ve. Hk'e pa taw leh, k'aw taˇ, k'aw taˇ gaˬ la pa teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ ciˉ teˇ k'o shiˍ la-oˬ naˉ. A ciˉ shiˍ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw hk'e te juˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ taˉ ve, hiˉ taˇ k'aw taˇ hk'e te haˉ leh 10 taˇ gaˬ laˇ leh a shaˍ lo k'awꞈ chehˇ ve, a shaˍ lo k'awꞈ chehˇ leh liꞈ henˇ aˉ leh, liꞈ hpiˍ ve awˬ hk'aw lo, shu hk'e le shaˍ ma g'aw chaw hk'e leh a ma ve teˇ ceuˬ le k'oˆ k'o, maˇ cheuˬ naˉ, shu hk'e le liꞈ maˇ cheuˬ, liꞈ maˇ g'a puiˉ ve hk'aw paˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a ma te le k'oˆ k'o, coˇ caˇ gaˇ ve naˉ ne le, coˇ caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Liꞈ chi teˇ maˬ maˇ g'a k'o, g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve le. Chi pa taw leh, shu hk'e le teˇ hk'awꞈ teˇ maˬ htawˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e te henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ve naˉ ne le, liꞈ awˬ ve, liꞈ awˬ taˉ leh a ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, pa maˇ liꞈ hpu cawˇ yeˬ awˬ lo awˬ hk'awꞈ henˇ ve naˉ, pa maˇ liꞈ hpu cawˇ yeˬ awˬ lo BTh awˬ hk'awꞈ henˇ peuˬ taˉ ve, liꞈ hpu henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ k'o nawˬ hui hk'e le le yoˬ le, shaˍ ma kaꞈ liꞈ hpu ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu k'oˆ taˆ leh liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn ceh henˇ ve dawˇ ve naˉ ne le, teˇ naꞈ htaˇ k'o nawˬ hui hk'e le yoˬ teˇ hpaˍ hpaˍ. Oˇ hk'e le ceh henˇ a ve dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ yehˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, BTh k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ teˇ g'a henˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve hpehꞈ taˉ le k'oˆ k'o, maˇ henˇ gaˇ-oˬ dawˇ ve le. hpehꞈ taˇ jaw naˇ maˇ henˇ gaˇ-oˬ ngaˬ liꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ taˍ leh ngaˬ hui teˇ chi taˇ henˇ htaˇ k'o le, definition teˇ pfuhꞈ naˉ nyi le, a ciˉ zuhꞈ laˇ k'o definition chi teˇ pfuhꞈ chi zuhꞈ jaˇ laˇ k'o hk'e leh maˇ g'aw gaˇ pehˍ ve naˉ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ coˇ gaˬ leh a ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hpu ve ceh tiˉ g'a k'awꞈ henˇ a laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, presentation g'a k'awꞈ te ve le. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ liꞈ g'aw k'o hk'e leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te pyaˆ ve, chi hk'e le te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ naˉ nyi le, teˇ naꞈ htaˇ dawˇ maˇ tawˆ, henˇ bawˬ jaˇ dawˇ ve le. Ngaˬ hpu cawˇ kaꞈ shehˆ hpu shehˆ piˇ ve naˉ, ngaˬ hpu cawˇ-oˬ, ngaˬ henˇ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ naˉ nyi, oˇ hk'e k'o ngaˬ hpu cawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ shiˍ hk'awꞈ la k'o naˉ nyi le, oˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ jaˇ taˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, bon k'awꞈ lawˬ ve le, G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ k'awꞈ coˇ caˇ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ henˇ peuˬ taˉ ve naˉ. A ma ve pa taw shaˍ ma chi k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ henˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, coˇ caˇ gaˇ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Coˇ caˇ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, a ma teˇ ceuˬ te kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ g'a le. Teˇ hkui teˇ hkui shaˍ ma nu, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ chehˇ ve laˇ bawˬ daꞈ yaˇ k'o le, shaˍ ma geh chehˇ taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o shiˍ jaˇ. Nawˬ hui maˇ coˇ caˇ leh maˇ te k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ g'a naˉ. Kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te k'o, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ te k'o lehˬ, awˬ bon maˇ g'a naˉ. Teˇ taw k'ehˉ te k'o lehˬ, caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a naˉ. Teˇ taw k'ehˉ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve, chi hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui chi kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh hk'a gaˬ henˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve law. Hk'e k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, shaˍ ma a ma k'awꞈ te taˉ le k'oˆ k'o, BTS henˇ awˬ hk'awꞈ henˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ hk'aw lo henˇ peuˬ a leh teˇ pawˆ le ceˇ caˬ hk'aw kanˉ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Ceˇ caˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ve kanˉ, suhˍ yaꞈ iˉ ve taˍ oˬ hkaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ ve, awˬ hk'awꞈ hk'a dehꞈ te taˉ ve naˉ, awˬ hk'awꞈ hk'a dehꞈ te taˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laˇ laiˉ maˇ k'awꞈ chehˇ baˬ naˉ nyi le, ceˇ caˬ paˉ k'o teˇ paˉ te leh, taˇ ve awˬ yanˇ k'o, cawˇ yehˬ saˍ laꞈ ma kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ naˉ nyi le, cawˇ yehˬ paˉ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a maˍ piˇ taˉ ve, cawˇ yehˬ paˉ kaꞈ liꞈ kaꞈ maˍ leh, awˬ viˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ henˇ ve naˉ, awˬ viˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo bawehˆ g'a ve naˉ le, bawehˆ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ hk'aw lo a suˉ yaꞈ ve bawehˆ kaꞈ g'a-oˬ naˉ, chi hk'e le te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh henˇ taˉ ve yoˬ. Teˇ maˬ teˇ hk'ehꞈ gaˬ tuˬ naˉ nyi le, shu geh teˇ geh gaˬ tuˬ g'a coˇ caˇ ve k'oˆ lehˬ maˇ jaˇ naˉ nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ maˇ jaˇ. Hk'a dehꞈ g'a coˇ caˇ ve chi teˇ hkui nawˬ hui henˇ chehˇ ve awˬ taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ shehˍ te k'o lehˬ, a hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh, awˬ pa i teˇ hpaˍ le maˇ henˇ gaˇ gaˇ te leh, k'ai pui tcuh ve teˇ hpaˍ k'o cawˬ naˉ nyi ma maˇ puiˉ puiˉ-e ve k'o, teˇ taw k'ehˉ te leh g'a shu-a ve naˉ, maˇ peu sheˍ kaꞈ g'a k'oꞈ-e ve, awˬ tehˬ awˬ na bon kanˉ te tuˬ chiˇ aꞈ htawˇ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve aꞈ maˇ hkanˍ g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a shu k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, sho ve shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn lehˬ le, Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Maˇ oˬ ve lehˬ kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ ma pa taw shaˍ ma chi hk'a yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o, yawˇ geh lo cawˬ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ geh cawˬ ve shaˍ ma g'a mawˬ ve awˬ lawn chi awˇ maˬ mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn awˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Yaˍkoˆ ve yaˇ hpehꞈ leh, yaˇ paˍ 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkawehˇ jaˇ ve yoˬ. K'o, awˬ e kaꞈ haꞈ ve hk'e le, awˬ pa kaꞈ haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi bawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ le haw caˇ piˇ ve le, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ haw caˇ piˇ ve, haw caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haw caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ aˬ ma ve yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve le k'o, awˬ lawn teˇ maˬ Yoˇsehꞈ ehˉ hk'aw g'a mawˬ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve htaꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ leh a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ shu hawˉ piˇ ve pa taw leh, paw sha ve yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Shu ceˬ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve htaꞈ g'a mawˬ ve, shu beˬ piˇ lawˇ ve piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ beˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na. Yawˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve, yawˇ kawˆ ve le, G'uiˬsha kawˆ ve htaꞈ pa taw leh, beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh te a dawˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ ma kaꞈ k'oˆ laˇ naˉ, nawˬ kanˉ te tuˬ ve bawˬ daꞈ kanˉ te tuˬ ve chi lehˬ, a shaꞈ kaꞈ nehˬ jaˇ sheˍ naˉ nyi le. Maˇ te g'a taˍ hehˉ, maˇ te hpehꞈ taˍ hehˉ, dawˇ hkiˉ ve naˉ, dawˇ hkiˉ laˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'oˆ pehˆ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ ma teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ le k'o k'o, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'o ngaˬ te k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ leh te k'ai ve k'o, ngaˬ te k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e pa taw leh, teˇ shawˉ teˇ haˉ le bon lawˬ ve naˉ nyi le, bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh kaꞈ teˇ geh bon lawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve naˉ, bon lawˬ chehˇ a leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ a k'o, haˍ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh hk'a sha sha hkanˍ g'aˇ ve naˉ nyi le. Nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ htawˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve nyi ma cawˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ Yoˇsehꞈ ehˉ htawˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ ma ve htaꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ hk'aw yonˍ leh g'aˇ va ve peuˬ k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ shu yonˍ leh g'aˇ va g'a ve naˉ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ ve law yehˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ leh yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lo yawˇ htaꞈ lo aꞈ piˇ ve naˉ, awˬ shehˍ hpaˇ chi htaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ g'a jaˇ naˉ nyi le. Yawˇ htaꞈ yonˍ g'a jaˇ. Yawˇ maˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'e leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve naˉ, chi hk'e le shu yonˍ leh g'aˇ va lawˬ lawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh a shaꞈ g'a teꞈ puiˉ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi leh maˇ g'a k'oˆ pehˆ laˇ tuˬ, maˇ g'a hk'aiˉ pehˆ laˇ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui chi g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui lehˬ hiˉ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ hk'a dehꞈ hiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ga gaˇ lawˬ lawˬ nawˬ hui chi awˬ hk'e leh g'a coˇ caˇ maˍ ve le. Liꞈ kaꞈ maˇ g'a, laˇ paˇ saˍ miˇ paˇ hpeꞈ kaꞈ liꞈ kaꞈ ce ve, hpu k'o chi ma chi ma piˇ yehˇ kaꞈ, aˉ hk'aw k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ nyi naˍ paˆ sho sho te leh, hpu shi teˇ hpaˍ ca ve awˬ hk'aw lo bawˬ daꞈ a shaˍ awˬ lo keu leh hpu chi ma chi ma peuˬ leh, nawˬ hui a lo henˇ tcuh ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pa awˬ e ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ a loˉ toˇ sha te ve naˉ nyi le. Cawˇ yehˬ maˇ k'ai, cawˇ yehˬ hpaw ve, teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ naˉ, cawˇ yehˬ hpaw ve liꞈ maˇ coˇ caˇ ve, chi hk'e le k'o lehˬ nawˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'o gaˬ k'o lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ haˍ laˇ k'o, nawˬ pa nawˬ e hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh nawˬ hui htaꞈ maˇ ga g'a laˇ k'o, maˇ ga g'a laˇ k'o, nawˬ hui chi awˬ hk'e leh cawˇ yehˬ henˇ ve chi g'a jehˇ la ve naˉ, chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ lehˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Liꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a te ve yoˬ. Shu nyi leh yonˍ g'a lawˬ lawˬ, shu nyi leh awˬ pa e kaꞈ g'aˇ g'a lawˬ lawˬ naˉ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˉ taˇ ve awˬ hk'aw lo a sehˉ teˇ neˆ g'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa e teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaˍ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ ve, chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ k'oˆ piˇ k'o, awˬ pa e teˇ hpaˍ ha lehˬ ve naˉ, nawˬ hui na ve naˉ awˬ pa e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ le k'o k'o, yawˇ hui shiˍ gaˇ ve naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na, guiˇ toˇ chehˇ ve, liꞈ maˇ g'aw k'oˆ piˇ hkawˇ piˇ, hkawˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh nyi ma maˇ sha. Awˬ pa e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ga ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ ma hk'e k'o, aˬ ma ve k'o, aˬ ma ve htaꞈ, shaˍ ma teˇ g'aˇ shaˍ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, aˬ ma ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ-oˬ ce, nawˬ liꞈ henˇ htaˇ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu henˇ htaˇ maˇ k'oˆ k'oˆ laˇ ve le. Cheuˬ jaˇ ve chaw naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ g'a ve chaw maˇ hpehꞈ kaꞈ le, yonˇ hkaˇ gaˬ ve chaw taˇ hpehꞈ tcuh k'oˆ laˇ ve le. Yonˇ hkaˇ gaˬ ve naˉ nyi le, yonˇ hkaˇ gaˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ mvuh naˉ nyi le, piˇ mvuh uiˍ ve laiˉ ceuˬ tawˇ yaw haˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˇ hkaˇ maˇ g'a gaˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ naˉ, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ ve le. Ngaˬ liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ, liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ, yonˇ hkaˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ gaˬ jaw naˉ, yonˇ hkaˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ gaˬ jaw. Shaˍ paˍ shaˍ ma tcuh laˇ ve kanˉ te ve mehˆ k'o, yonˇ hkaˇ lo maˇ gaˬ jaw taˉ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ pa e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ yonˍ g'a yonˍ leh g'aˇ va lawˬ lawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve htawˇ kaꞈ, yonˍ g'a ve chaw, yonˍ leh g'aˇ va g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh maˇ maˇ tcuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh te puiˉ ve chaw k'o, tcuh ve naˉ nyi le, tcuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Bawˬ ve chaw k'o, teˇ pawˆ tcuh leh maˇ te gaˇ ve chaw k'o, maˇ k'awꞈ tcuh-o naˉ. Shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh nawˬ hui htaꞈ kanˉ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ve yoˬ le. Nawˬ hui chehˇ ve cawˬ ve tawˇ yaw ve chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ chi teˇ g'aˇ meh nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e le cawˬ law. Yaˇ chi teˇ g'aˇ meh bawˬ puiˉ a law k'oˆ ve, kuˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ puiˉ law k'oˆ leh shiˍ a laˇ k'o hk'e leh, teˇ pawˆ k'o maˇ k'awꞈ kuˬ naˉ. Oˇ hk'e le maˇ kuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi, ngaˬ meh beˇ mehˆ pehꞈ piˇ a laˇ ve naˍ, chi hk'e le kaꞈ nawˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o dawˇ puiˉ ve le. Chi hk'e le maˇ g'a hkanˍ tuˬ maˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve chi, ngaˬ hui shu nyi leh yonˍ leh g'aˇ va lawˬ lawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ to yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yonˍ leh g'aˇ va leh, yawˇ ve aˉ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yonˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu yonˍ leh g'aˇ va lawˬ lawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ ve yoˬ, loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi hk'a leh aˬ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi le, yawˇ chi hk'e leh yawˇ dawˇ la ve, yawˇ chi hk'e dawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e leh G'uiˬsha g'aˇ va ve, yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e leh loꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve yoˬ. Beˬ piˇ htawˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha kawˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ le. Yawˇ pehꞈ ve tcuhˉ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ maˇ k'ai taˉ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve hehnˇ jaˇ mehˍ le, beˬ ve lawˇ ve hehnˇ jaˇ. A ma pa taw le k'oˆ k'o, buˆ vuiˇ ve awˬ yeˬ keuˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˇ suh lo nawˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai k'o lehˬ, luˬ ve sho ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o k'o, hk'e le ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ le, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ kaˬ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh nyi ma nyiˉ ve ပြဿနာ chi teˇ hpaˍ chi hk'e leh cawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh, buˆ ve leh awˬ yeˬ keuˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o nawˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo hpu hk'aw te leh tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw daꞈ ve naˉ ne le, tawˇ yaw daꞈ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te laˇ k'o kaꞈ nyi ma maˇ sha ve awˬ chawˇ awˬ paˆ te leh, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ te leh nyi ma maˇ sha laˇ k'o kaꞈ chi ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ puiˉ k'o kaꞈ, ပြဿနာ teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Hk'e k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve peuˬ k'o, haiˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ ca te heuˆ a laˇ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ k'ai ve. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ. Teˇ hkui teˇ hkui leh, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o naˉ ne, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ mehˍ k'oˆ pehꞈ leuˉ leh Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ leuˉ leh heh jaˇ naˉ ne le G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw leh, beˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ hk'awꞈ k'o nyiˇ ceuˬ, shehˆ hk'awꞈ k'o shehˆ ceuˬ, shaˍ leuˉ leh awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o shaˍ leuˉ leh leuˉ heh jaˇ naˉ ne le. Saˍ daˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve chi awˬ kaˬ lo maꞈ liꞈ g'aw bawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ, bon lawˬ bawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Hk'e k'o hk'e leh aˬ ma te kaꞈ maˇ te gaˇ ve naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh awˬ moˍ leh chehˇ gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh teˇ geh pawˇ leh te gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh a shu hk'aˇ chehˇ gaˇ ve, chi hk'e le ve awˬ kaˬ lo g'a chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nyiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o beˬ ve lawˇ ve chi hk'aˬ hk'e le te leh laˬ puiˉ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve kaꞈ awˬ lawn te leh kaꞈ gaˬ la puiˉ ve, hpu shi mawˇ cehˬ pa taw leh haˍ kuiˬ kaꞈ cawˬ la ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw leh liꞈ teˇ hpaˍ maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve le. Chi hk'e le ve ngaˬ hui hpehꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve laꞈ caˇ lonˉ lehˬ bon lawˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Bon lawˬ maˇ lawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'a le. Bon lawˬ chehˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hkanˍ g'a ve. Shaˍ ma hui kaꞈ naˉ ne le teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ naˉ, beˬ ve lawˇ ve chi maˇ jaˇ naˉ ne teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yehˬ k'a hk'aw maˇ na g'a daꞈ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve naˉ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ awˬ to cawˇ a dawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ naˉ ne le shu nyi a k'o maˇ cawˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'a biˇ cawˬ ve naˉ, awˬ ngaˬ chi teˇ ceuˬ te a cawˇ dawˇ kaꞈ teˇ yanˇ k'awꞈ k'awˇ laˇ k'o maˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a ve a ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui te a ve kanˉ chi ngaˬ hui g'a te, ngaˬ hui hkanˍ haˆ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ nyi teˇ hpaˍ lehˬ hkanˍ g'a hkanˍ haˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ a ve, ngaˬ hui dawˇ a ve, te a ve hk'e le le ngaˬ hui chi hk'e leh g'a hkanˍ haˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a k'awꞈ te heuˆ k'o kaꞈ, lawˬ hkawˇ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui taˇ haˍ g'awˇ naˉ ne le, taˇ haˍ g'awˇ lawˬ hkawˇ tuˬ ve chi hk'e leh hk'a dehꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ naˉ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui te hpiˇ puiˉ la k'o, ngaˬ hui g'a lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh g'a lawˬ hkawˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te piˇ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a te g'a lawˬ hkawˇ ve. Hk'e k'o, cawˇ yehˬ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, nawˬ hui cawˇ yehˬ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ paˍ shaˍ ma kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ hui hpiˆ k'o lehˬ nawˬ hui g'a lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ lawˬ hkawˇ k'o, shaˍ leuˉ leh venˇbaˆ uiˍ la ve le. Venˇbaˆ uiˍ la ve, maˇ lawˬ hkawˇ k'o lehˬ, shaˍ leuˉ leh nyi ma naˉ le, nyi ma hk'aw lo nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, maˇ chehˇ gaˇ lawꞈ lawꞈ chehˇ leh maˇ pyawˬ pyawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ hk'e le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˉ maˬ teˇ maˬ chi hk'e leh yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi htaꞈ ma le k'o k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le yawˇ aꞈ lo htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ keu piˇ ve le. Htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ keu piˇ ve, htawnˍ hk'aw lo gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htawnˍ hk'aw lo gaˬ ve htawˇ kaꞈ yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ jaˇ naˉ ne, yaˇ nehˬ suh teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ jaˇ. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ yawˇ kanˉ to ca puiˉ ve htaꞈ pa taw leh htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh daꞈ tuˬ loˍ ve, yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh htawnˍ awˬ hoˉ g'a, htawnˍ yaˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ g'a k'awꞈ te taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ nyi teˇ g'aˇ g'a te htaˇ hk'a gaˬ g'a mawˬ ve le. Peuˬ k'o yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lo le yawˇ aꞈ lo teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui hk'e k'o naˉ, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ aꞈ lo hawˇ caˇ piˇ ve, yawˇ aꞈ lo nyi bawˬ piˇ ve, oˇ hk'e le le ve nyi chaw aꞈ kaꞈ naˉ ne le, yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ te hk'awꞈ piˇ g'a kaꞈ naˉ ne le, yawˇ geh lo laˬ leh caˇ tuˬ ca veuˬ caˇ la ve, yawˇ maˇ caˍ piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, maˇ nyi piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e le ve nyi ma maˇ cawˬ le. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kehˬ te leh yawˇ awˬ viˉ paˍ hui teˇ hpaˍ lo hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ piˇ le, teˇ g'aˇ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ piˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kehˬ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ pehˆ laˇ hk'aiˉ pehˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'e leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh, kanˉ te yaꞈ htawˇ kaꞈ le coˇ caˇ te yaꞈ htawˇ kaꞈ shu maˇ nyi mawˬ laˇ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ cawˬ puiˉ ve naˉ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'e leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu k'awꞈ nyi mawˬ ve naˉ, G'uiˬsha shu maˇ nyi mawˬ laˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw nyi mawˬ laˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ nyi ma kehˬ lehˬ taˍ leh nyi ma taˍ hk'aˇ kehˬ te k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ te k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw hk'e leh k'awꞈ nyi mawˬ la ve, shu k'awꞈ nyi mawˬ la puiˉ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui aꞈ lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ la puiˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma k'ai vaˇ jaˇ naˉ ne le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ jaˇ, hpeˇ kaꞈ hpeˇ tehˆ jaˇ, peuˬ k'o k'ai kaꞈ k'ai vaˇ jaˇ naˉ ne le. Peuˬ k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ ve pa taw leh le, zuhꞈ mehˍ ve caˇ mehˍ puiˉ jaˇ ve pa taw leh, teˇ hkui teˇ hkui g'a nawˬ ve naˉ, bawˬ daꞈ hk'e k'o teˇ hkui teˇ hkui g'a nawˬ ve naˉ, zuhꞈ mehˍ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi ve pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui te gaˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh hk'a dehꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw nyi ma kaꞈ vaiˇ jaˇ naˉ ne le, nyi ma kaꞈ vaiˇ jaˇ. G'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ laꞈ haˉ kaꞈ tawˍ daꞈ gaˇ ve naˉ ne le, maˇ cawˇ dawˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ laꞈ haˉ kaꞈ tawˍ daꞈ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ g'a daꞈ piˇ ve yoˬ. G'a coˇ caˇ ve yoˬ. Awˬ k'ehꞈ taˇ k'o le maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ taˇ hkanˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ chu hk'oˆ k'o suhˆ hpaꞈ ce teꞈ kaꞈ le, aˉ chu hk'oˆ lo suhˆ hpaꞈ ce teꞈ kaꞈ suhˆ hpaꞈ ce tiˉ pawˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, suhˆ hpaꞈ hk'oˆ lo aˉ chu k'awꞈ ce teꞈ puiˉ kaꞈ maˇ ce tiˉ pawˍ le, suhˆ hpaꞈ ce tiˉ pawˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, htiˇ shaˆ lawehˬ jaˇ naˉ ne le, hteˇ kaꞈ htiˇ shaˆ lawehˬ jaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Heh uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh dawˇ law kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ. A sheh htaˇ 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 5, 6 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ma lehˬ ngaˬ hui coˇ caˇ gaˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ le, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le coˇ caˇ gaˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ. Nyiˇ ma teˇ ma lehˬ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ piˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la piˇ. Shehˆ ma teˇ ma lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ la piˇ le. Teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo cuˇ liꞈ hk'a lehˬ henˇ sheˍ. Peuˬ k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ g'a puiˉ piˇ. Peuˬ k'o yeunˇ hkanˍ ve nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˆ yan puiˉ piˇ le. awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ haꞈ piˇ. Peuˬ k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ piˇ le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh na yuˬ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ daꞈ piˇ, shu yonˍ leh g'aˇ va ve chaw kaꞈ hpehꞈ piˇ. Hk'e k'o hk'e leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ piˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ ve saˍ laꞈ Caˬ shaˉ tiꞈ. Teˇ geh nyi ma teˇ chi teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo, uˉ peunˍ nyi loˬ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ htaˇ, teˇ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, nawˬ meuˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu tuˬ a hkaw-anˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ piˇ laˇ taˇ peuˬ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ suhˍ iˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ meuˇ suhˍ lo jiˇ gaˬ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ maˇ kuiˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu hpehˇ hk'a hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve geh lo lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ maˇ k'oˆ, maꞈ hpehꞈ ve a pa taw leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve a pa taw leh g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve, g'a shoꞈ shaꞈ chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu pa laˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve mvuh ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ nehˬ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ha lehˬ dawˇ sha ve miˬguiˬ ma teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ a laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la chehˇ ve miˬ heˆ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ, g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ awˬ ti ca maˇ g'a ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ve kuˬ hk'aˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, goˉ lehˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ti chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ pyawˬ shaˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve, g'a chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ a laˇ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˇ gaˬ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, i ve awˬ taˇ teˇ taˇ lo te leh uiˍ ve awˬ taˇ teˇ taˇ hk'a gaˬ g'a ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hk'a biˇ awˬ ti chi teˇ kaˬ lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. A shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve, a shu yawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve liꞈ awˬ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'a lehˬ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ henˇ ve cawˬ ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ a laˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca peuˬ taˉ leh, nawˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a peu g'a va g'a ve daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu pa piˇ leh, henˇ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yuˬ poꞈ yuˬ mehˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ leh hk'a geh ca gaˇ ve nyi ma yawˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ bon chiˇ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve, a shu yawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve aꞈ taˇ, a shu yawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ve liꞈ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve, maˇ te jaw ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te jawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ tawˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ te tiˉ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ti chi teˇ kaˬ lo chehˇ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu k'awꞈ htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ti chi teˇ kaˬ lo gu hehˇ ve chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu k'awꞈ nawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve chehˇ cawˬ sha leh dawˇ sha ve bon shiˉ teˇ hpaˍ nawˬ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ paˉ teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ jiˆ gaˬ la sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ oˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu k'awꞈ pa piˇ-oˆ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ chaweh cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu k'awꞈ pa piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ teˇ chi teˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ deuˇ shehˆ pawˍ hpoˆ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a k'awꞈ te hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, nawˬ bon shinˉ suh k'awꞈ caˇ leh awˬ teˇ chi teˇ kaˬ lo g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve ceˇ caˬ shaˍ lonˉ htaꞈ te leh, yawˇ geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˉ maˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ maˇ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve bon tcuhˉ peuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ teˇ chi teˇ kaˬ lo cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh chiˇ aꞈ ve hk'aw te k'ai g'a chehˇ ve teˇ kaˬ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hteꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, awˬ teˇ chi teˇ kaˬ ve g'a te chehˇ ve shaˍ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ geh lo loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ leh yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ bon shinˉ caˇ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ htaꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve shaˍ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve lehˬ, sha jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ kaꞈ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, g'a dawˇ nyi ve kanˉ hk'aˇ g'a gu ve chi teˇ hpaˍ chi hk'a leh haˍ jaˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha, yawˇ geh lo loˍ jaˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chehˇ cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ nawˬ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, haˍ jaˇ haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve co ha, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ g'a leh, daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ sheh maˍ g'a ve, daꞈ ve yaˇ nehˬ kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ g'a kaˇ g'a na k'ai taˍ peuˬ. G'a maˍ laˇ peuˬ ve shaˍ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ bon shinˉ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. G'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ, yawˇ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ve htaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ shawˍ leh g'a te g'a nyi g'a haꞈ shaˉ g'a te caˍ piˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ leh yawˇ geh lo loˍ jaˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ k'o teˇ ceuˬ nyi nyi k'o nyiˇ ceuˬ g'a sheh k'ai taˍ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ ve cheˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ yuˬ mehˉ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a te leh g'a chiˇ aꞈ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaˉ hoˉ ve taˇ tuˬ k'ai hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Duˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ g'aꞈ mi leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'a hpfuhˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ leh g'a k'awꞈ te hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a hpfuhˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ htaˇ hk'a teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ nyi k'o nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ biˇ maˇ loꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, lawˬ k'ai hkawˉ k'ai taˍ ve leh loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ bon shinˉ caˇ leh k'awꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh peu leh mvuhˇ naw pa nawˬ chi hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ pon uiˍ jaˇ tehꞈ lawˇ peuˬ bon hkawˇ yaw la ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a ciˍ seˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ pon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw la ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ ma Saˍ riˍ le, Paw taˍ oˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh ceh piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve Saˍ laꞈ Caꞈ shaˉ tiꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ caˇ leh henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le keyboard teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai laˇ ve Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ la tuˬ ve lehˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ taˇ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo KLBA Border awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ KLBBS Liꞈ hpu yaˇ shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve Nawˇ hpaˇ Border le. g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve KLBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve Junior High awˬ moˍ, solo lo k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve KLBBS, a poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve KLBA Border, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Suhˍ Nawˬ Hk'aˇ, G'a hkoˆ G'a hui le, bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Yawˇhanˍ, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Caˬ Htiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'o sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ shiˉ le le cawˬ nyaˍ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ k'aꞈ gaˬ la peuˬ le. Shawˉ pawˍ teˇ shiˉ tiˉ cawˬ, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ August ha pa 16 nyi, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 le, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ moˍ ve aꞈ hiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hiˉ g'aˇ maˇ biˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ cawˬ k'o k'o le, hiˉ g'aˇ maˇ biˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui Liꞈ hpu taw g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˇ g'aˇ k'o awˬ hoꞈ awˬ ha te tuˬ yoˬ. Daiˬ nyiˇ g'aˇ te tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve g'aw ve hk'aˬ te cawˆ leuˉ a le, hk'aˬ te mehˆ leuˉ a le k'oˆ ve htaꞈ nyi paˍ teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha te ve htaꞈ nyi leh a maꞈ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Daiˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ leuˆ piˇ taˍ ve le, yaꞈ shawˉ htaˇ leuˆ piˇ a ve chi ve August ha pa 16 nyi htaˇ yoˬ le. တိုင်းရင်းသားဝတ်စုံ hk'a dehꞈ veuꞈ leh, Liꞈ hpu tawˇ g'aw tuˬ awˬ pon leuˆ taˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a muˍ teˇ hkui le ngaˬ hui bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkaoˍ maˇ shaˍ lo shaˍ ma na shiˉ bon lawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ geh k'ai leh yawˇ g'aw maˍ laˇ ve htaꞈ ca na sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le leh, g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ hpehˇ hk'a shehˍ htaˇ, kaˍmoˍriˍ teˇ maˬ ka taˉ tuˬ ve kaˍmoˍriˍ naˍ baꞈ 391. Yaꞈ nyi Laiˉ pawˆ paˍ ngaˬ geh lo ve k'o, a ciˉ kuiˬ le leh, a ve yaˇ k'aw lo g'a k'ai kaꞈ yaˇ piˇ, htaꞈ cuˇ leh k'oˆ k'ai liˇ k'ai, maˇ jaˇ paˍ cawˬ. Laiˉ pawˆ paˍ ngaˬ geh k'ai k'o, chi hk'e ve maˇ loˍ. Naˬ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw ve k'ai caˇ, a miˬ g'awˇ k'ai hk'e, awˬ hk'aw htaˇ g'a gaˬ, awˬ g'euˆ k'awꞈ la leh, shehˆ k'ai g'a ceh ve, yaꞈ k'aw leh k'a gaˬ, yuˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ ma teˇ hpaˍ, taˇ la uiˍ cawˬ. Laiˉ pawˆ paˍ ngaˬ geh ceh k'o, dawˇ dawˇ jaˇ k'ai tuˬ, jawˇmawˇ chehˇ k'o ha g'awˇ leh maˇ g'a jaˇ cawˬ meuˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e, ca g'a hpaˇ jaˇ cawˬ. Shiˍ daꞈ ve maˇ cawˬ ve cawˬ, ngaˬ geh awˬ yaˇ piˇ. Laiˉ pawˆ paˍ ngaˬ geh ceh k'o, chi hk'e ve maˇ loˍ. Naˬ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw ve k'ai caˇ, a miˬ g'awˇ k'ai hk'e, awˬ hk'aw htaˇ g'a gaˬ, awˬ g'euˆ k'awꞈ la leh, shehˆ k'ai g'a ceh ve, yaꞈ k'aw leh k'a gaˬ, yuˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ ma teˇ hpaˍ,